Nøngmaq tiqdø mvngūshìlv́m mòngkà vgō nø tiqnøt tiqmvyùng vzø̀m we wa we mòngkà vgō kèní nònggùn lushìlv́m íe. Inìnø júrøt dang wv̀n nø mòngkà angkàng pè nøngmaqò pè Gvray svng yalv́m tø̀ taq, vkàngpè nà mòngkà taq kèní kà yalòng svng vkàngpè shànshér pvlàcè taq kèní nøngmaq svng èpv́n nà dashà nø gø rà mì shvlá dv̀ng wa cíng rà lì nø gø rà mì vtoshì lú nì. Vkàngpè nà mòngkà taq nøngmaq cv́n døng we nvcèrì gø í dèzv́r daqshà. Mòngkà tashìlv́m rvt nø Yesu pø̀ng kèní vjú rø nìe. Amen. Tiqnøt tiqmvyùng vzø̀m we wa lòng nø Dvzv́r 2 tut 46 ciq rv̀ngdàng wà nø. Ni nø ni vrv̀m tiqnøt tiqmvyùng shvráshì weí shànshér tø̀ngnø taq angmaq nv̀nnv̀n mvngūshì nø tiqchø̀m mèpvng tiqchø̀m taq zidòng vmvtnv̄m sórí dvbù we nvng nøt døng nøtní tiqdø v́mpà v́m nø. Yalòng nø yadø tiqdø yadø vzø̀m we, vrá we, yv́ng nø tiqnøt tiqmvyùng wa kà gø láng rò. Shvráshì weí wa kà nø yalòng nø tiqnøt tiqmvyùng vzø̀m vrá weí wedø í daqkà íò. Angmaq nø shànshér tø̀ngnø taq nv̀nnv̀n mvngūshìe wa o. Tiqchø̀m mèpvng tiqchø̀m taq zidòng vmvtnv̄m sórí. Angmaq nø shànshér tø̀ngnø yv́ng gø nv̀nnv̀n yadø tiqnøt tiqmvyùng vzø̀m nø mvngūshì yà. Vrá nø wedá ní gø rá tiqchø̀m mèpvng tiqchø̀m zidòng vmvtnv̄m sórí wedø mvngūshì yà ngí. Wedø mvngūshì kvt nø angmaq nø nøt døng tiqdø v́mpà v́m nø wedø mvngūshì yv́ng nø rvcv́ng cèrì nø wedø tiqdø wedø v́mpà v́m yà. Ayv́ng zidòng vmvtnv̄m mè wa kà nø kàngpè mòng yaqdø̀ng shòrkung svng nø mví we kà nø ayv́ng nø yadø angmaq yadø tiqchø̀m mèpvng tiqchø̀m mvngūshì nø angmaq taq vl we v́mlv́m v́mpà rì tiqdø v́m yà mì lòng svng shø̀ nò we íe. Wa angmaq Yuda dvcìrì nø angmaq v́mpà nø wedø zidòng gø wedø v́m yà mì ku íò. Zidòng rì yè v́m nø welòng v́m nø wedø tiqdø v́m yà mì o. Angmaq nø wedø nv́m rung nø v́m pv̀n angmaq tóng laq yà íò we o wedø í yà mì. Wedø yayv́ng nø angmaq tiqdø mvngūshì nø v́mpà v́m we taq nø kadø íe. Dvbù we nvng nøt døng nøtní we o. Angmaq tiqdø gvzà vzø̀m vrá nø tiqnøt tiqmvyùng wáshì nø mvngūshì nø tiqdø v́mpà v́m kvt nø angmaq taq nø gvzà yalòng dvbùlv́m angmaqí lún yà ngà wa yalòng dvbù e wa lòng nø shànshér pvlàcè angshí íe. Shóngnøt dvbùnøt wa lò shànshér pvlàcè angshí yv́ng vbáì. Wervtnø yalòng angmaq nø yadø tiqnøt tiqmvyùng wáshì we angmaq taq gvzà dvbùlv́m. Wekvt nø angmaq taq vl we v́mlv́m gø tiqdø yadø angmaq we angmaq taq kadø gvzà dvbùlv́m nø shø̀mlv́m lòng. Angmaqí lún yà. Angmaq taq vl we lòng shànshér pvlàcè angshí yadø yv́ngshì yà. We íe. Wow. Wervtnø yalòng tiqnøt tiqmvyùng wáshì lòng vzø̀m vrá lòng taq nø nvmlat taq nø wedø nøt tiqnøt tiqmvyùng yalòng vbáì. Vní taq nø angmaq chø̀m rì gø tiqdø mvngúò we vl yà. Íe, zó dèní nøngmaq chø̀m we wa. Akvt nø nøngmaq chø̀m we wa nø. Angmaq chø̀m lòng shvngbe nvng tiqdø yadø mvngú lv́ng yà. Wekvt nø rá v́mpà gø tiqdø mvngú v́m yà. Ló dèni nø yalòng kvt nø a mìe wa nø, angmaq taq vl lòng tiqdø mvngúò nø, tiqdø mvngúshì nø vm yà. Yalòng nø Rvwàng kàí nø mvngúò we wa lòng English kàí nø sharing lòng daq. Sharing. Tiqnø tiq mvyùng wáshìe, angmaq chø̀m lòng angmaq dvpvt mvngúshì dv́m sharing wàò we. Vmlv́m rì gø angmaq vmlv́m rvt nø sharing wàò we wedø. Yalòng nø tiqnø tiq mvyùng vzø̀m we, vzø̀m vrá lòng. Yalòng wedø yv́ngshì we íe. Wenø yamé nø gvzá rvcv́ng cèrì dvpvt nøngmaqí dvdvmlv́m nø vshaqlv́m tiq lòng íe. Yalòng. Yadø tiqnø tiq mvyùng í vm kvt nø vzø̀m vm kvt nø gvzá yadø nvnggùn vl we tiq pv̀n í daq. Gvzá yadø nvnggùn kv́ng we tiq pv̀n íe. Wervt nø yalòng svng nø Satan í wedø vchu yà. Yalòng svng Satan í werì svng yadø welòng tiqnø tiq mvyùng í lòng svng yadø sat yà we yv́ngshì mòngkà taq. Wedø Yerusalem shvngø̀mré nø tiqnø tiq mvyùng vzø̀m vrá nø tiqdø mvngúshì nø tiqdø vm kvt nø Satan nø mvwv́mshì. Welòng svng sat mvyǿ nø rvcv́ng cèrì svng wekvt nø vrè yà. Polo maq ba yà, Polo maq dvbashì yà. Wedø kvt nø welòng tiqnø tiq mvyùng adø gvzà nvnggùn nø lúng we Yerusalem shvngø̀mré nø bv̀ng vshìn rá mvdø í yà. Tàmv́ng móng svng bv̀ngshì vtshì yà. Inìgø wedø inìgø welòng nø Satan í wa nà we bv̀nlì inìgø bv̀ngshì nà mvkvt nø té wa rá dvbù shv̀ngkà nø rá kàmóng màmóng svng rá mvdø vshìn yà. Tò nø ya Yerusalem yà wa kó we dvzaqshì we. Wedø inìgø Satan nø welòng nvnggùn gvzà vlúng we shvngø̀mré svng mvwv́mshì lúng kvt nø welòng bv̀ngshì dvkà ngò nò. Shvngø̀mré svng taq mòe, shaq nòe, wedø wà lúng wà kvt nø rá shvngø̀mré rì nø weyv́ng kí bv̀ng vkvng vtshì yà. Wekvt nø weyv́ng kèní nø shvngø̀mré nø ku myuq ya myuq, ku móng ya móng taq wedø rá, wedø rá zìng yà. Wedø yv́ngshìe. Wervt nø yalòng tiqnø tiq mvyùng wáshì lòng nø kadvgvp gø Satan í vchuò we yv́ngshì íe. Nøngmaq lvpat taq gø welòng yà ngì. Aya KBC rì gø kvt Satan í kadø vchuà nø. Vzv̀ng nø gvzà nvnggùn nø tiqdø wa í we. Mùyí mùhvng wà lú mì lòng welòng í, mùyí mùdip wà lú welòng í wedø rá bv̀ngshì nø kà mì yà. Kristu shvngø̀mré rì gø mvdó yà kadø FLC nvng CBI wà lú mì welòng í bv̀ngshì nø wedø kà ngà íe. Nvnggùn yadø gvzà kv́ng lú mì dvgvp, nvnggùn gvzà lú mì dvgvp, Satan nø welòng svng mvwv́mshì, sat mvyǿ we wedø. AG rì gø wedø dv̀ng wa. Kayang pa, kayang nya, kayang wa we rì rá zí rung wa nø we dang maq gø bv̀ngshì nø kà mvl. Wervt nø yalòng tiqnø tiq mvyùng wáshì lòng nø yalòng vl kvt nø gvray dvbù shv̀ngkà gvzà yadø dvshvng lú nò nø yadø jórnv̀nggùn gvzà vl nø dvbù shv̀ngkà yadø vsvng shvngbe svng wedø dvshvngò nø wekvt nø gvray jejú gø ya shvngø̀mré mvdv̀m taq yadø gvzà dv̀nzø̀n we yv́ngshì yà. Wervt nø yalòng tiqnø tiq mvyùng vzø̀m vrá lòng nø Satan pè gvzà shvngōshì we bv̀nlì tiq lòng í. Yalòng vl lòng kvt Satan í wedø pà nvng pà yv́ng kèní wedø vtuò nø yalòng wedø vkang dvzv́r we gvzà vl. Wervt nø tiqnø tiq mvyùng wa kà nø adø Simbase adø mv-í dar gvzà rvcv́ng cèrì dvpvt gvzà dvdvm mvshatdv́m tiq lòng íe. Wervt nø nøngmaq shvngø̀mré nø dvbù shv̀ngkà yadø dvshølv́m shvngø̀mré vsvng kaq yadø jejú vwv́nà we shvngø̀mré gvzà nvnggùn zaq we shvngø̀mré ílv́m rvt nø dvgá dvnvm mvrà. Tiqnø tiq mvyùng welòng vrà. Welòng wa rà. Welòng rà. Wenø welòng vl dø kvt nø gvzà nvnggùn yadø zaq nø we shvngø̀mré nø yadø mònggàn vnan lú ngò we í. Yerusalem í gø wedø shvngbe mònggàn yadø vnan lú ngò kvt Satan pè í wedø bv̀ng dvshin, bv̀ng shìn wedø o sat yà. Wedø í yà ngì wa lòng nø mvyv́ngshì. Dvzv́r 16 tut 34 ciq gø yà ngì. Dvzv́r 16 tut 34 ciq. Wekvt túng vsòng pèí angní lvngà nø ang chø̀m svng dvgù ngò dá ngí, angní mv́rdv̀ng v́mpà shvrúng ngàò nø ang nvng rvpkøp gvray kaq kv́m bǿì rvtnø gvzà dvbùe. Yalòng gø Pilipi wamà yv́ng túng chø̀m vsù ngò gø welòng shøl yò. Weyv́ng gvzà Polo nvng Shila angní lvngà svng tvp bǿà. Angní lvngà í gvray jórnònggùn taq kèní yadø zà svng dì dvbā naò nø. Wedø í yv́ng kèní mvwv́mshì rì yadø dvtáò nø angní svng tvp bǿà kvt nø weyà taq túng taq rúng yà. Rúng yà. Iwe yv́ng nø yagø̀n rvwè í yadø gvray kaq shvring shvgù nò nø zàywà wà lúng kvt nø túng chø̀m vnanshì nø wedø o. Túng chø̀m bv́ngkà rì gø shvngbe vtá mì. Túng yv́ng vdà ngò rì shvngbe, shv̀m mvng bǿng rì gø shvngbe chuq nà mà. We kvt nø túng vsvng pè nø nøt mà nøt mà mò nø, yadø nø ngà nø kvt nø shìlv́m mà ngà mà. Ngà nø ngà shvt shìlv́m yà wà nø shv̀m kà wedø rut shvt shì nà dø yaq shìlv́m mà shìlv́m we kvt nø wedø Polo í. Wedø lá shì nì. O nø. Nøngmaq shvngbe a nìe, kagǿ gø màmá nìo, kagǿ kadø gø màíshà. Na mèdè láshì nì, a lò kvt nø, we yà taq we pè. Túng sò mò pè í nø, dvzv́r Polo nvng Shila ní svng. Kadø a lò. Ang chø̀m svng dvgù ngò dá ngí, ang chø̀m svng dvgù ngò dá ngí. Angní mv́rdv̀ng v́mpà shvrúng ngàò nø. Ang nvng rvpkøp gvray kaq kv́m bǿì rvtnø gvzà dvbùe. Yalòng gø túng vsù ngò pèí nø ya Polo nvng Shila ní angní svng. Yadø weyv́ng kèní nø wedø gvzà vpǿ bǿà. Gvzà vpǿ bǿà. Pèní nø gvray kèní íe wa lòng angní dv́m bǿà. Dv́m bǿà kvt nø angní svng yadø túng kèní luò, chø̀m kèní luò nø ang chø̀m svng dvgù ngòe. Ang chø̀m ò. Sharing wa ò kà angní lvngà svng. Wekvt nø angní mv́rdv̀ng v́mpà shvrúng ngàòe. V́mpà. Sharing with the world. Wekvt nø mvrvp shvngbe nø gvray kaq we yà taq kv́m bǿì. Kv́m nø angmaq shvngbe nø gvzà dvbùe. Angmaq shvngbe kv́m bǿì kvt nø tiqdø angmaq chø̀m taq rung nø v́mpà vm nø yadø gvzà nøt shø̀m we dvbù we lún yà. Welòng nø dvzv́r pèní nvng túng vsù ngò rvp. Angmaq yadø gvray vdòng taq tiqnøt tiqmvyùng vzv̀má mì daq. Yayv́ng nø shø̀n ò we íe. Luka 24 tut 29 ciq nvng 30 ciq gvrø̀ng daq wà nø. Iwe angníí ang svng vgá rò nø akvt nø nv̀m gø vle daqì. Èdø kebøe, wervtnø dèyaq ngàní nvng èyøp ra a lòe. Wervtnø angní nvng tiqdø vlv́m ang gòngá mì. V́mpà v́mlv́m angní nvng nv́m rung ke Yesuí zidòng lúdv̀ng shvmá nò nø vmø nò dá ngí angní lvngà svng zíòe. Yàmé nø Yesu shvt bǿà mèpvng Yesu zuná mì mèpvng dvzv́r vní gǿ nø Yerusalem kèní Emmaus mvrìng svng wedø tvrà di yà ngì, tvrà di kvt nø nv̀m dø ké daq. Nv̀m dø ké daq nø yapè ní, weyv́ng tvrà rvm angní nø wedø tiqdø vcv̀n yà, Yesu nvng wedø tiqdø vcv̀n yà, í we angní lvngàí nø Yesu svng màmvshv́l yà, màmvshv́l kvt nø tiqdø dvmv̀n, nø tiqdø dvmv̀n yà kvt nø Yesu tvrà mòngkà taq kadø kadø shø̀n yà ngà rì Yesuí nø wedø shvnà yà. Wekvt nø rá, nv̀m dø ráì nø yøplv́m shvrà we yv́ng, yøplv́m chø̀m, mvnv́m chø̀m, yv́ng angmaq, wedø yøplv́m wedø, angní lvngà nø wáshì. Wekvt angní lvngà nø Yesu svng akvt nø nvng gø vle daqí, èdø kebø, wervt nø, dèyaq ngàní nvng èyøp ra vl go yà. Wekvt nø Yesu gø rá màgárshìshaq í, wedø angní lvngà ozv̀n. We mvnv́m chø̀m yv́ng wedø gòng yà. Wekvt nø chø̀m yv́ng we mvnv́m chø̀m kong yv́ng nø angní nø, v́mpà v́mlv́m angní nvng nv́mrùng kè, Yesu nvng tiqdø o we yv́ng nø, v́mpà v́mlv́m rvt nø nv́mrùng, nv́mrùng, nv́mrùng yà. Ang nø nv́mrùng kè we o. Wekvt nø Yesuí zidòng lú daq shvmá nò nø vmø nò dá ngí angní lvngà svng zíòe. Ang nø kàngpè yadø̀m v́mpà nø mø̀í. Yalòng nø, v́mpà v́mlv́m nv́mrùng kè wa rvt yalòng nø, vma yadø dørøm angwà v́mlòng v́mpà welòng tiqdø v́mlv́m rvt nø wedø dvgøshìà. Wekvt nø shvni mvng Yesuí nø welòng zidòng lòng luò nø vmø nò nø angní lvngà svng zíyà. Wekvt wa angní ni lòng wedø vtán nø vkàngpè Yesuí we wedø mvshv́l yà. Wekvt nø Yesu nø weyv́ng tiqrá angní ngà yv́ng kèní rá zaq mvngà mì o wedø. Wekvt nø angní lvngà nø weyv́ng kèní rá bat vtáng nø Yerusalem svng bat vtáng nø Yesu shì yv́ng kèní zø̀ná mì wa lòng wedø dvzv́rì svng dvtá yà. Yamé gø kàngpè Yesu nvng dvzv́r ní pè tiqdø yadø yøplv́m shvrà yv́ng, tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́mrùng kè wedø bø̀n yà mì lòng taq wekvt nø yapè ní nø weni kèní weyv́ng kèní nø gvzà dvbù yà mì o dvbù nø, dvzv́r yv́ng svng rá bat vtáng nø Yesu zø̀ná mì we tvrà wedø dvtá yà ngà wa lòng wedø nøngmaqí mòngkà taq wedø yv́ng lúnshìe. Eni nø dvzv́r 4 tut 32 ciq gø yv̀ng daq we. Dvzv́r 4 tut 32 ciq. Kv́m vsvng loqsok mvdò angmaq nø tiqnøt tiq mvyùng íá mì. Vdèò dá we kvp pà ínìgø nàò e, ngàò e, ngà nge wa nø tiq gǿ gø mvshø̀n. Vláò dv́ngte nø mvshungø lvngshìe. Yamé nø to nø angmaq angshv́r dvgvp nø wedø shànshér tø̀ngnø taq vl nøn nøn mvngūshìà gvhøm yà. Mèpvng nø rá tiqchø̀m, mèpvng tiqchø̀m wedø v́mpà v́m nø mvngūshì yà. Wedø angmaq tiqnøt tiq mvyùng wedø í yà. Mèpvng nø weyv́ng kèní nø rá kadø í yà. Tiq póng wedø, tiq mvdò, tiq póng wedø, tiq yv́ng wedø mvngūshì we, tiqnøt tiq mvyùng wáshì we, wedø vl yà. Yalòng nø angmaq tiqnøt tiq mvyùng wáshì lòng nø kudø kudø nvngbø̀n te nø kudø kudø vl chø̀m yv́ng nø mvcv́ngá mì kvt nø angmaq nø yadø tiqnøt tiq mvyùng íá mì nø angmaq vláò dv́ngte kvp pv̀n ínìgø wedø tiqdø mvshungø tiqdø lvngshì yà ngì. Angmaq wedø vzø̀m vrá nø tiqdø dø v́mpà mvngūshì nø v́m nø angmaq gvray svng nøt lv̀mlv̀m nø rá yadø tiqnøt tiq mvyùng í lòng kvt nø mèpvng nø wedø chø̀m taq nø mvbø̀n yv̀ng kuíò mvbø̀n yv̀ng. Shvngbe nø tiq mvshung wedø lvngshì nø angmaq nø angpóng wedø gvzà lú yà ngì. Rá mèpvng nø wedø í yà ngì. Yalòng nø angmaq tiqnøt tiq mvyùng wáshì lòng kadvngshì ni wedø vl yà wa lòng. Wervtnø tiqnøt tiq mvyùng í yv̀ng kvt nø welòng nvngbø̀n nø kadvngshì ni vl we yayv́ng ø yv́ng lúnshì. Wervtnø yalòng nøngmaq rvcv́ng cèrì tiqnøt tiq mvyùng vzǿm ràe wa lòng. Welòng gvzà nøngmaq welòng dvdvm ràe. Akvt nøngmaq vzø̀ mì lòng nø tiqnøt tiq mvyùng welòng svng rá kéò ma. mvdv̀m shvlē wa íshà ma wa lòng wedø daqshì rà. Tiq mvyùng. Jø̀ngjǿng ni we yv́ng svng nøngmaq nøt lòng wedø vzv̀má mì kvt nø shvngø̀mré nø yadø nv̀nggùn gvzà vl nø shvngø̀mré nø dvbù shv̀ngkà bv̀nlì gø gvzà wedø wá lún lú ngò we. Wekvt nø dvshà vsvng kaq shvngbe kaq gø shvngshaq lú nò we. Wedø bø̀n long we íe. Wedø mvbø̀n kèní nø vzø̀m tiq nø tiq mvyùng wa lòng shìni màvl kàí. Adø kàí wa shø̀ nì nì kò. Kàí nø shø̀ nì mì gø rá. Jø̀ngjǿng yv́ng e tiq nø tiq mvyùng lòng. Màí kvt nø shvngø̀mré nø wedø vle dv̀ng wa wedø. Kà mvle dv̀ng wa mèíe wedø. Rvtø̀ nø vle dv̀ng wa mèíe. Yadø màháng lòng. Nv̀nggùn màvl lòng. Gvray dvgùng mvbung lòng wedø íe. Gvray tiq nø tiq mvyùng wáshì lòng. Welòng nv̀nggùn nø kadvngshì ni cv́ng pè gø svre rvt nø welòng mòngkà taq wedø. Welòng svng shvtì nò we cà nò we gvzà yv́ngshì. Wervt nø yalòng tiq nø tiq mvyùng wáshì lòng nø vcv́ng pè jè svre we. Vcv́ng pè jè shvngōshì we. Vcv́ng pè jè ne dvzáshì we tiq lòng íe. Wervt nø yalòng nø vcv́ng pè í nøngmaq svng wedø mvlaq mv-í lòng dø yadø nø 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 tù we vl we. Welòng nøngmaq nø shà ràe. Tiq nø tiq mvyùng yalòng nøngmaqí jø̀ngjǿng wàì ma, jø̀ngjǿng nøt vzø̀ mì ma wa lòng, welòng nøngmaq dvdvmshì ràe. Jø̀ngjǿng ni yalòng tiq nø tiq mvyùng í vm kvt nø, ayv́ng nø shø̀ lòng dø kadø íe. Vdèò dá we kapà ínìgø ngà we ngà ngè wa we nøt màvl mvshø̀n. Vngàò dv́ngte nø mvshung vlvngshìe. Wa wedø yalòng nø Gvray kaq kadvngshì ni shungò nø Gvray svng kadvngshì ni oqà wa nø yadø angmaq. Yadø angmaq taq vlàò rì shvngbe gø yadø sharing wàò we. Vsvng kaq welòng í dvzø mò we. Gvray bv̀nlì taq welòng í dvzømshì we. Wedø vl yà ngì. O. Wedø yalòng tiq nø tiq mvyùng í vm kvt nø yadø bø̀n lòng we í. Wervt nø nøngmaq shvngø̀mré rì gø wedø yadø í lv́m rvt nø nø nøngmaq taq tiq nø tiq mvyùng í lòng welòng gvzà chaq me. Welòng vl mø kvt nø mvdv́ngshì we bv̀nlì pà gø màvl lòng. Dvbù shvngkà kadv́ngte wàì wedv́ngte svng nøngmaqí dvbvng lún lú ngìe. O. Wekvt nø kagǿ dvshà dvshà rì svng dvshvngbe nøngmaqí dvbvng lún lú ngìe. Gvray bv̀nlì taq kapv̀n ràe rà dv́ngte shvngbe gø nøngmaqí dvzømshì lún lú ngìe. Yalòng nø tiq nø tiq mvyùng í vm kvt wa wedø wá dv́ngshì. Mø̀í-lòng mø̀í kèní nø mvdv́ngshì, o, wedø mvkvt gø wedø bv̀nlì gvbà nøngmaqí dvbùnglv́m mvlún lú ngì we íe. Mvlòng yv́ng lúnshì. Inìnø 2 Korintu 13 tut 14 ciq yv̀ng daq ngò nø, rvng daq ngò nø lv̀ngdv̀m yv̀ng ngò. 2 Korintu 13 tut 14 ciq. Kàngpè Yesu Kristu jejú, Gvray shóngnøt nvng shànshér pvlàcè dòng taq vzø̀m vrá we nø, namaq shvngbe nvng tiqdø laq vl daq. Vyv́ng nø gvzà chvk we tiq nøt tiq mvyùng vzø̀m vrá lòng vyv́ng nø dvbáò. Welòng nø Vkàngpè Yesu jejú, Gvray shóngnøt nvng shànshér pvlàcè vdòng taq vzø̀m vrá lòng tiq nøt tiq mvyùng í lòng. Yalòng kadvng shì ngí chvk we. Yayv́ng nø yv̀ngshìò wervt nø yamé dvbáò we yayv́ng nø. Tiq nøt tiq mvyùng í lv́m yalòng nø shànshér pvlàcè vdòng taq, shànshér pvlàcè kèní wa bǿn daq. Vsvng nøt ní, vsvng vsvt ní, vsvng dvzaqshì lòng ní nø mvgø̀ng. Shànshér pvlàcèí wedø bǿn dvzv́r we. Íe, wervt nø nøngmaq nø pvlàcè vdòng taq tiq nøt tiq mvyùng yadø vzø̀m bǿì kvt nø. To Yerusalem shvngø̀mré nvnggùn zaq yà ngì dø nøngmaq shvngø̀mré gø nvnggùn zaqlv́m vl longe. yv̀ngshìe. Inìnø nøngmaq shvngø̀mré rì gǿ rv̀m gø yalòng shànshér pvlàcè vdòng taq tiq nøt tiq mvyùng vzø̀m vrá we yalòng nøngmaq taq vl lúngì kvt nø Gvray dvgùng nø í wedø gvzà bung lòng we íe. Wedø ílv́m rvt nøngmaq shànshér pvlàcè vdòng taq tiq nøt vzø̀m we nøngmaq Gvrayí shvbǿn vlv́m rvt nø nøngmaq nø Gvray kaq tvleshì ràe, júrøtshì ràe. Wekvt wa nøngmaqí nø Gvray svng yá mvdv̀m téwà dvzøm lún lú ngìe. O Gvray dvpvt dvzømshì lún lú ngì we íe. Nìnø dèní nø mòngkà kèní nø bø̀n zì we dv́ngte wa íe.